Sunnah. Me karamatuana tana sellanka hadiyahi pillan puluwanaki wenna takinallan inna pranipava e tama heti pilli ganna akamati yatarthehi sen velunak sapa hoyanne kawande gindare saradanne pistuna minisu vitara nisakava manhera mangana malanga me inna kauruva danne na sampurna kathawa patalagena ekena dukai godai yappa hedili ten iwasan inna man pehedili karanna kamme wachana pisana kan no penunat etulante kenekuge kilutuvat pa kiaviyate kim kana kievida dukka kana kilunuas kiavidapu sapa kana potkana katavaham balangine unyasaran velama pessana waluka kassena eli muntaran rahase paukale nemama sillaran buraku ballonta gahuanan kallaran unga marapu ekek venne mantaran meke kalapana vachanen pava dia kala desa vansana kim dava deviyanta pisida memage tekka tarangetta pambaye koewe imini hetta amdava hey atiyalu yata kini matu wenna balagena udata nihandava matu pitin pena nivi kiya vilasima avotkaye udatama dalve vitikatama topi tangalala amaruwe kessa mage bole kene kela natu wama bessa nakule kalanga ira nama dana gaswama pennuwa kauda kiyala tava matma jivite aramunu para valallakwa kemava rekka stirava dekka samara kullu hina kullu kulle vikka dukai mona koranada kala kanne hindame rata neka molen gana gema vishwase kiyanne ba kisi kenek mata yanna ona para tibe sitiyanen pita verati petewe nama kisi kenek pita me galanne vachana neve rasadiya diya karane bolage kondu naratiya namasiya anu nama veni mediriya ehime haturo nagana maratiya nika sinaya vake ave nari porava gena hama andura gana beri ek neve mama langeta enna kali